Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi Jumaat yang mulia ini, sama-sama kita live daripada UMS Library Universiti Malaysia Sabah untuk program untuk program santai tapi biar sampai. Para pendengar ataupun para penonton yang dihormati sekalian, apabila kita hidup 24 jam, tentu saja kebergantungan kita pada sesuatu itu sangat penting. Kalau kita sebagai seorang manusia yang normal, tentu saja kaki dua itu adalah kebergantungan kita untuk bergerak ke sana dan ke sini. Dan mulut kita itu digunakan untuk sebagai bantuan untuk kita, kebergantungan kita untuk makan. Samalah juga dengan kehidupan-kehidupan yang lain yang kita rasa setiap hari itu sudah semestilah kita perlu bergantung. Sama juga, kita tidak boleh berseorangan. Kita perlu bergantung kepada orang lain. Kalau kita tengok cerita dalam satu kisah yang dia terdampar di pulau. Dia keseorangan. Akhirnya apa kawan dia? Bola. Bola itulah yang sampai dia mengamuk, bola itulah yang dia senyum dan dia sedih, dia ambil balik bola tersebut. Sebab dia tidak punya sesiapa di pulau tersebut. Kita tengok Tom Hanks, lakonan Tom Hanks dalam cerita itu, bagaimana dia terdampar di satu pulau disebabkan flight jatuh dan dia saja yang hidup. Jadi kita setiap hari tentu saja kita akan bergantung kepada orang lain, bergantung kepada individu, bergantung kepada kawan, bergantung. Tujuannya untuk apa? Keberlangsungan hidup. Tapi kebergantungan kita yang paling utama sekali ialah kebergantungan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita tidak bergantung kepada Allah Azza wa Jalla yang menciptakan kita, yang menghidupkan kita, yang memberikan nyawa, nafas kita kepada setiap hari, kalau bukan Allah Azza wa Jalla. Dan apa hujung pangkalnya untuk benda seperti ini? Ridha Allah Subhanahu wa taala. Kita mau ridha siapa lagi? Kita mau Allah itu merasa suka dengan kita. Allah itu sayang dengan kita. Kalau kita mau manusia itu sayang dengan kita akan buat macam-macam. Contohnya orang lebri, mau kasih orang suka, buat jualan dan beri makanan di foyer. Maka orang akan datang walaupun tidak ikhlas. So kita mau apa? Kita mau tarik orang. Kita mau orang suka dengan kita. Confirm-lah kita akan buat benda seperti itu. Asal aja apa-apa upacara apapun acara di masjid. Orang akan tanya, "Ada apa makanan malam ni?" Ada nasi ayam penyet. Maka dia datang. Walaupun kerana ayam nasi penyet, tapi dia akan datang sebab ada tarikan untuk dia hadir. Tapi kata macam tidak ada pula hari ini disediakan, orang tak hadir. Pula kau war-warkan pula, ada menu hari terbuka library UMS. Lalas kau buat satu benda besar, kambing golek bakar 2 ekor. 1 UMS turun. Walaupun dia punya kambing tu orang bilang besar kucing je, lebih kurang kan. Sebab tarikan itu, kambing bakar, golek. Yang orang darah tinggi, bukan boleh makan banyak pun. Gaut lagi lah. Tapi prosesnya tarik orang. Jadi bagaimana kita mau tarik kasih sayang Allah dan redha Allah Subhanahu wa taala itu? Itu sebabnya dalam hadis riwayat Tirmizi yang disahihkan oleh Ibnu Hibban, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man iltamasa ridha Allahi." Siapa yang mencari redha Tuhan, redha Allah Subhanahu wa taala, kafahullahu mu'natan nas. Allah akan memberikan dia itu tidak akan bergantung kepada manusia. Tak ada keperluan untuk bergantung kepada manusia. Wa man iltamasa ridha'an nasi, sesiapa yang mencari redha manusia, wakalahullahu ilan nas. Siapa yang mencari redha manusia, Allah akan membiarkan dia, silakan. Kau mau redha manusia? Ambil.
Aku tak akan peduli lagi dirimu. Aku tak akan peduli lagi dirimu. Maksudnya ada 2 benda di sini. Satu benda redha Tuhan, satu benda redha manusia. Tentu saja kita mau redha ibu bapa, itu tiada kompromi. Tentu saja kita mau redha bos kita. Mana balik sudah bos, ada kerja lain. Kalau bos nggak suka, kita kerja best ataupun tidak. Kalau bos bad mood, itu sebabnya jangan coba mencipta bos kau wanita. Ini di Lebri ya, bukan tempat lain. Bad mood. Mengamuk sama anak pagi nih, mengamuk sama laki. Akhirnya datang ke office, apa? Balik-balik mau minum, balik-balik mau minum. Bad mood. Contoh, tuh orang bilang, siapa kamu punya pengetua? Kalau di sekolah kan, ajahan lu. Kenapa ada momentum kecerewetan? Wahai muslimah sekalian, kenapa kamu cerewet? Siapa asaskan kamu dan mengajar kamu untuk menjadi cerewet? Itu fitrah tau. Pakai tudung bukan 1 menit. Kita orang laki pakai songkok, ada pikir. Sap masuk terus. Ada taruh jarum. Ada taruh jarum. Tiada. Cuci ada. Ada dicuci. 4 hari, 4 tahun, 5 tahun, maintenance free. Tambah-tambah ada ekon. Nah, 4. Mana ada minyak rambut. Dulu pakai minyak rambut, sekarang mana pakai minyak rambut. Tengok cermin jalan. Perempuan 5 cermin. Cermin bilik, cermin di luar, cermin mau turun rumah, cermin kereta, ada lampung lagi orang Brunei bilang. Belampung lagi cerminnya. Nggak puas hati, side mirror. Buka lagi jendela. Itu fitrah. Mau bagi tahu kebergantungan kita ke bersatu itu tiada masalah. Tapi kalau kita meletakkan kebergantungan kepada manusia sepenuhnya, sikit-sikit manusia, marah manusia kita pikir, akhirnya apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kau mencari redha Allah dan kau sanggup kerana redha Allah itu, walaupun manusia marah, kau cari redha Allah, tapi manusia marah dengan redhamu mencari Tuhan itu, Allah akan mempercukupkan denganmu dengan apa yang manusia buat. Kau tidak akan rasa apa-apa. Kau tidak akan rasa keluh kesah, kau tidak akan rasa risau, kau tidak akan rasa sedih, sebab kita bergantung kepada Allah. Pegang itu di mana? Kenapa kita mau nangis? Kalau tengok drama, no problem. Kalau kau menangis, itu insting perasaan manusia sendiri. Tapi balik-balik sedih, balik-balik down, balik-balik sedih, balik-balik down. Kenapa? Sebab kita confirm, kita bergantung kepada manusia. Kita tidak bergantung kepada Allah Azza wa Jal. Bergantung kepada redha Allah, tapi kemarahan manusia Allah akan mencukupkan. Mu'natahu. Allah akan mencukupkan kebergantungannya kepada manusia. Tapi kalau kau cari redha manusia walaupun dimarah oleh Tuhan, cari redha manusia walaupun dimarah oleh Tuhan, isi LMPT dengan menipu bawa hadir ceramah santai, sedangkan tak pernah hadir. Untuk apa? Untuk cukup mata IDP. Karena apa? Mau cari redha manusia supaya bos raid kau, supaya kau dapat EPC. Sedangkan itu apa? Kemurkaan Tuhan. Kau tidak hadir pun, tapi kau menipu. Kau dapat apa? Wakalahullah. Allah akan menyerahkan kau kepada manusia. Silakan. Kau mau LMPT? On. Kau mau mata IDP? On. Kau mau itu? On. Tapi kata Allah, aku tak peduli pun apa-apa untuk dirimu. Kata Allah Subhanahu wa taala, it's yours. Kau silakan. Kau mau kan? Ambil. Kau mau dunia? Ambil. Kau mau pangkat? Ambil. Kau mau apa? Ambil. Kau mau harta? Ambil. Tapi aku tidak mempedulikan dirimu lagi. Wayazubillah. Jadi mau meletakkan redha Tuhan itu macam mana? Itu sebabnya bila kita lihat benda seperti ini, ada beberapa perkara yang kita harus fikir dan kita realisasikan dalam hidup kalau kita mau redha Tuhan.
Yang pertama, yakin Tuhan sesungguhnya segala-gala. Alhamdulillahirabbil alamin. Hari-hari kita sebut, segala puji bagi Allah. Puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Awal-awal pagi kita bangun, kita buat apa? Apa kita baca masa kita bangun? Tengok handphone. Kita ndak sebut pun alhamdulillahillazi ba'da amatana wa ilaihil nusyur. Awal-awal kita bangun, kita sebut apa? Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Maksudnya pujian kepada Allah itu apa? Untuk redha Tuhan. Supaya kita tidak akan memuji manusia. Ini sakit-sakit terbaik bosku, terbaik bosku, terbaik Tuan. Ini kali lah, atur. Itu aja kita punya bahasa kan, terbaik bosku, atur, ini kali lah. Apa tuh? Itu adalah terma-terma untuk kita redha manusia. Tambah-tambah pilihan raya lagi nih. Lagilah suka dipuji dan dipuji dan dipuji. Kita mau redha siapa? Kita mau redha Tuhan. Redha Tuhan itu memang sakit. Redha Tuhan itu tidak enak. Kata orang Indo nggak enak, Pak. Lu cari redha Tuhan, lu pikirin. Lu akan sakit sampai bila-bila. Lalu cari redha manusia, confirm. Senyum saja memanjang. Sebab kita cari dunia dan cari redha manusia. Coba kita cari redha Allah Subhanahu wa taala. Makanya yang pertama saya kata tadi, pujian milik Allah. Mutlak. Lebih kita sebut bila kita baca Al-Quran, bila kita solat, Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kenapa? Segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah, segala apa? The all things, semua benda, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla. Kita letak benda itu, kebergantungan kita manusia itu, dia cantik tau, dia balance. Kita mesti bergantung ke manusia. Tipu kita tidak bergantung kepada manusia, tapi balance. Bahwa kita tetap meletakkan Allah nombor satu, segala-gala. Nombor dua apa? Yang kita buat untuk dapat redha Allah Subhanahu wa taala. Ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasul fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang disuruh oleh Rasul kau ikut, apa yang dilarang oleh Allah kau lari. Tapi kita tidaklah mampu untuk melaksanakan semua yang Nabi buat. Tak mampu nak. Tak mampu dik. Tapi kalau suamimu gembira kau buat kopi, Allah gembira denganmu itu. Itu sebabnya rajin-rajin buat kopi. Sanalah bang, di Maimunah. Sanalah bang. Akhirnya kebergantungan lakimu dengan Maimunah Curry House. Sampai Maimunah Curry House tuh, kau belum sampai, kerikakmu sampai, sudah siap air. Mau beritahu betapa terbiasanya kamu di situ. Bukan salah pun, tapi kebergantungan benda itu kan. Jadi hati-hati benda seperti itu. Ikut Nabi SAW. Apa yang disuruh oleh Nabi. Apa yang disuruh oleh Nabi, kemampuan kita. Iza amartukum bisya'in fa'tu bihi mastata'tum. Kalau kamu disuruh melakukan sesuatu, buatlah sekadar kamu mampu. Lepas 2 rakaat pun alhamdulillah sebelum tidur. Adakah? Nah, begini ya. Dengan semua bercahaya, nur di waktu malam. Cerah aja semua lampu. Enggaklah salah tengok handphone. Tapi kita sudah dibuai dengan keindahan itu. Macam mana juga. Kan? Jadi ikut Nabi sekadar mampu. Dan kita orang lelaki, apa yang kita mampu buat. Ada masa, ada kekuatan, jangan tinggal solat jemaah. Di library ada surau. Bos sembahyang, situ sembahyang seturang, itu sembahyang seturang. Kenapa tidak sembahyang berjemaah? 27 batu bos.
Tapi orang tetap mencari satu. Kalaulah ada cash RM27, nescaya tidak ada orang akan sembahyang seorang diri. Sebab cash 27 Allah bagi. Kan 27, 27, 27 bonus bila kita dapat. No, bukan hujung tahun. Kita akan dapat bila? Kita akan dapat di akhirat kelak. Nanti ada kuasa wow nanti bila bertemu Allah sana. Yauma yuhsyarun nas. Hari di mana dikumpulkan manusia. Kita bilang ini timbangan kau banyak begini. Wah ini kali lah. Banyak juga. Bukan banyak juga. Ini yang kau buat masa kau di dunia 27, 27, 27. Nih istri-istri. Ajak suami, wajib jadi imam setiap hari. Plastik telinga dia. Kau sayang suami kau macam mana? Sayang suamimu bukan bagi dia keindahan, bukan bagi dia pakaian. Bawa dia sembahyang, berjemaah. Susah kah? Ndak dia mau ustaz. Kau ndak suruh. Kau seronok dengan kau sembahyang sendiri, kau seronok dengan dia sembahyang sendiri. Bawa jadi imam. Ndak apalah bang. Pelan-pelan pun ndak apa kulullah. Kalau malu, kenapa malu jadi imam? Ndak pandai. Jadi kau sembahyang 5 waktu, kau baca apa? Bukan baca Fatihah. Ya baca Fatihah. Nah kasih quote sikit. Bila lagi kau menterannum. Dan kau udah salah, kau jangan tegur. Diam-diam aja. Diam, macam mana abang tadi? Antap. Begitu anak-anak, macam mana bapak tadi? Antap. Nah, barulah. Sebab kita tidak biasa. Kita suka solat satu orang, solat satu orang, solat satu orang. Berapa banyak kehidupan kita di dunia ini dengan rugi, kita sembahyang satu orang. Sepatutnya kita kebergantungan kita dengan orang lain, kebergantungan dengan kawan-kawan apa? Berjemaah. Hari ini tidak ada di Lebri yang sembahyang satu orang. Perempuan lagi lah. Daripada dulu sampai sekarang satu orang ya. Ya, nanti kita dikubur confirm kita satu orang. Tapi sholat itulah yang ada di kepala kita masa kita dalam alam barzah. Datang muka nangkir, datang ular, datang sebagainya. Di alam kubur. Siapa cover? Nih, atas. Apa? Sholat. Yang ketiga, untuk redho Tuhan. Kena ada redho manusia. Kalau ibu bapak tidak redho, apa yang kita dapat? Kalau tidak redho dengan kawan-kawan, ada selisih paham, ada kecil hati, sikit-sikit kecil hati, sikit-sikit merajuk. Syok kata bos. Sikit-sikit left group. Saya selalu cakap, siapa left group, doakanlah supaya dia left di dunia ini. Kalau Allah mau kecil hati sama kita nih, lama sudah kita kena bunuh dan buang, bos. Tapi Allah masih sayang, walaupun kita kelang kelibut. Sebab apa? Kasih sayang Allah itu mahal. Terasa diam. Jangan luahkan. Ini luahkan. Yalah, saya ini tidak pandai. Berapa aja SPM. Yalah, semua orang pandai kuno. Kalau kamu live diam-diam, jangan live. Kenapa mau kasih tahu? Itu menunjukkan minta puji. Itulah dasar minta puji begitu, kasih tahu orang. Tidak perlu kasih tahu orang. Jadi jangan berselisih paham dengan manusia. Kita akan tidak jumpa ridha Allah Subhanahu wa taala, terutamanya ibu bapak. Jangan kecil hati dengan ibu bapak. Sesuatu yang tidak logik kita sebagai seorang anak untuk kecil hati kepada ibu bapak. Merajuk sikit boleh, kecil hati no. Sebab ibu bapak kita berkorban. Nah, Allah Azza wa Jalla ajar, Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allah ajar macam mana doa untuk ibu bapak. Macam mana doa untuk bapak? Allah ajar, bukan Nabi ajar, Allah ajar. Mau beritahu betapa berharganya mereka itu. Selagi mereka ada, carilah redha mereka itu. Dalam masa yang sama, jangan jadikan mereka itu kita redha kepadanya, tapi dia tidak redha dengan Allah dan Allah tidak redha kepada mereka. Sebab apa? Tinggal sholat. Bapak tinggal sholat, mamak tinggal sholat. Dia mamak kita tau, dia bapak kita.
tapi tinggal solat. Pergi hospital, 3 hari warded, bapak dan mamak kita ndak sembahyang. Kenapa? Dalam keadaan sedar, mana boleh tinggal solat. Dalam keadaan macam mana sekalipun, kita kena solat. Kecuali 3 benda. Tertidur, pitam, gila. Itu aja. Selain daripada 3 tu, no kompromi, kita mesti solat. Ajar mamak solat, ambilkan dia wuduk di hospital. Walaupun kiblat lintang pukang, itu bukan isu. Isunya mesti solat. Kalau susah jamak. Berapa ramai ibu bapa kita yang berada di hospital, solat subuh dekat 2 bulan kan, kecuali memang ditidurkan. Itu termasuk yang pitam ataupun tak sedar diri. Tapi kalau akal berakal, tahu masuk solat bila, ndak sembahyang, kafir. Dan kalau bapa kita meninggal di hospital kerana warded, tapi tidak solat 5 waktu, tahlillah 40 hari 40 malam, solatlah jenazah macam mana sekalipun, kebumikanlah tempat yang paling bagus, tapi kalau dia tinggal solat sepanjang dia hidup sebelum dia meninggal itu, apa kata orang Kedasan? Aisok harapan. Kita sayang mereka kan. Jangan pastikan mereka jangan tinggal solat. Jadi yang terakhir, penutup pada pagi yang mulia ini, saya dan anda semua, kita belajar untuk watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Kita kena berpesan mengingat antara satu sama lain. Saya boleh lupa, saya boleh lalai, anda boleh lalai. Siapa yang ingatkan kita? Kawan-kawan. Jadi carilah kawan yang membawa kita kepada redha Allah Subhanahu Wa Taala. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang daripada sendiri. InsyaAllah kita akan bersembang santai lagi di lain masa. Terima kasih kepada pihak Library UMS dan kepada siapa yang mendengar di talian, di Facebook. Mudah-mudahan dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.